Dami ni debata na sumurong siyan sa luhod na roha. Ima na mga ramoti ati-ati doho pikiran mo na be. Di bagasan Kristus Jesus Tuhani. Amen. Shalom mamanginang, selamat pagi, salam parhorasan sarihon ngulu partodiamu. Happy Sunday, amanginang. Tuhan memberkati dimanapun kita bergereja, beribadah hari ini. Teriring salam dan doa buat keluarga, parhaladu, huriatta ganup marsada-sada. Sehat-sehat mamanginang, selamat beribadah. Dan yang tidak bisa beribadah, tang yang nami, pinamasa di perdalanan ning uluta. Tuhat tatotong na marorot daging ng totimuna. Kadongan na hinaholongan hata ni tuhata di minggu bulun sadarion. Nunga bongot tita tuminggu kantante. Ulaw ni apostel 10 sada. Ayat sada sahatu 10 alu. Songonoma tersurat di sini. Alai dibagi akka apostel dohot akka dongan na di Judiaima. Naung dohot doha pihala si pilibegu madjakon hata di debata. Gabe dibadaya kana porsea sian Yahudi ima si Petrus dung nako ibanatu Jerusalem. Akanin nama. Bongok doho HP itu akahalat na so tarsunat. Jalarap mangan doho nasida. Alai jojor sian mula nama di patorang si Petrus nama saya. Nin nama. Uju namar tangiang ahu di huta Joppe. Huidama di bagasan todiku mijur sada inganan na bidang nama ropat suhi. Tartatan sian gijang rodi joloku. Dungi dinahupanot noti. Huidama di siak kasiopat pat na ditano. Akka binatang doho akka na majirir rodi akka pidong na martonga-tonga langit. Jadi hubege masuara na madok tuau. Hehe maho Petrus. Sesehati mah, pangama. Alai niku mah. Tokka Tuhan. Aidang dung hudai na ramun manang naso ias. Alai mangalusi masuarai pa 2 halihon sian gijang. Unang ramun dok naung ni iasad ni debata. Rodi tolu hali do masa songoni dungi ditait masaluhut nai musetu kijang. Dungi tongon dina satok kini jong matulu halak di jolu ni jabu inganan nami akan na disuruh sian Kesarea madapot tonau. Alai di doktor di ima duau. Naso jadi ganggu rohaku madongani nasida. Alai aku pudo dongan na onomon jadi hubungo dihami ma jabu ni halahi. Di baritahon matuhami naung ni idana suru-suruan ni jongjong di bagasan jabuna nama dok tu ibana. Suru matu huta Joppe madjau si Simon namar goar Petrus. Hata honon ni ido tuho hata na tau padua hon horo di sando isi ni jabum. Alai mamuka do peau marjamita di si. Gabe songgok matod di porbadia tu nasida. Songon na tuhita dimulanai. Disimahuingo hata ni Tuhanin na nidok nai. Ai do dididihon si Johannes. Alai to di porbadia do didihonoton tuhamu. Atau tung margogo maahu mangabak debata. Anggodos do hape silua na binasa basahon ni debata tu nasida. Songon na tuhita. Akanong gabi porsea di Tuhan Yesus Kristus. Dung dibegi nasida hatai hohombema. Gabi dipuji ma debata akan indama. Asa doho do hape tu halak sipile begu di lehon debata. Hamu baun ni roha asa mangul. Ido hata ni tu hata. Amangin ang kantade. Nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan. Jala takas nungamar saringar ta tabigi. Didok nakining. Dung dibegi nasida hatai. Hohombema gabe dipuji ma debata akan indama. Asa doho hape tu halak sipili bigu di lehon debata hamu baun ni roha. Asa mangulu. Bapak ibu saudara-saudara. Dibadai akan na porsea sian Yahudi. Ya.
orang Yahudi yang sudah percaya kepada Kristus, si Petrus, ala dibongoti ibana bagasni si Cornelius. Kita harus lihat pasal 10. Nang pegajang baritaw natin ang manginang natin. Ya. Cornelius seorang letnan dari kaum atau bangsa Italia. Cornelius seorang yang saleh na daulat roha, dan yang paling utama manginang, jalan na makabiari debata. Nah, itulah latar belakang dari evangelium ini. Nah, siya sada sa 10 manginang, adong tolu hal nanayang siyodul honok kutu, tonga-tongat tu hita nanayang si hangulu honota. Na parjolo, amanginang, huaso ni debatado sudi ngulun na tinopana. Sa guru di debatado, sa guru di huaso ni debatado sudi ngulun na tinopana, do sudi pangisina. Ia tu si di sakapi rohana say sahut doi. Amanginang, asa unang maadong siyan hita na madjok kali huaso ni debata. Unang oray halak pa tu panadinggan tu halak na asing. Juk do hita songonia tiak kamanginang ade. Sadar atau tidak sadar, kita membatasi kuasa Tuhan dalam kehidupan kita. Sadar atau tidak sadar. Amanginang, sa guru di debatado, sa guru di huaso na sudi, na dinguduton, na dihasyangan. Maka ketika Tuhan berfirman kepada Cornelius, seorang letnan Italia, yang percaya kepada Allah, seorang yang saleh. Nah maka, amanginang, dang tarabatihi tatong, dang boya batata, huason di dibata, molo dipakulingi kadongata, naso sahapor siyaw tidak. Ya, manginang ya. Dang tarabatihi ta. So, nandok ni si Petrus tung margugo mau mengabati huason di dibata. Nah maka, manginang, sekali-kali, ya, sekali-kali Bapak Saudara-saudara, janganlah kita membatasi kuasa Tuhan dalam kehidupan kita. Tuhan berhak penuh untuk menyingkapkan segala rahasia rencananya pun kepada orang-orang yang tidak percaya kepadanya. Dan memang itulah kuasa Tuhan itu. Takas dui di barita nauli nong tatangihon di minggu sadario. Soni manang di ngolutak kamanginang. Ya. Alani do ban na tahafur sedang adong naso terpadu pa debata. Tapi o maya manginang tahapur siyay may tutu. Dang adong naso terpadu pa debata di ngulu. Molo ko saut nin na Tuhani say na saut doi. Napadua ko na manginang sajak kontod di porbadia di ngulum asa di patuduhot tuho dia lomoni rohani debata. Ai holan nyojar nito di ido ubahin na tau ho mamuji-muji debata. Songon di epistelia manginang panguhum 5 ya saya ada 1:12. Bapak Ibu saudara-saudara, mari manginang sajak kontod di porbadia di ngulum. Asa di patuduho tuho dia lomoni rohani debata. Maka ketika Tuhan memberikan sebuah penglihatan kepada Petrus, ya, dia belum memahami maksud dan tujuan Tuhan. Maka ketika dia melaksanakan, mengimani firman Tuhan itu pada saat itu, maka Tuhan memberikan rohnya untuk memahami apa maksud dan tujuan Tuhan. Itu bandaro dia na perpudi. Ay doho petu halak si pilibigu. Dilehon de batahamu bau di roha asa mangudu. Amanginang di zaman kita sekarang ini. Sekali lagi Bapak Saudara-saudara. Danga dong huaso na asing na boy mengajari ho.
Mamereng dia na tama dohok na sotama dia na patut dohok na pasut. Sa tibo-tiboni sikolata. Tung targoar pehita S1, S2, S3, ya, manginang bahkan profesor sekalipun. Kalau engkau tidak menerima roh Tuhan dalam kehidupanmu, maka kita juga tidak akan bisa membedakan mana yang baik dan yang tidak baik. Toddini debatama na mian dinguluta, asalam taboto dia nahina lomohon ni rohani debata. Sebab pendidikan tidak menjadi ukuran patokan seseorang itu menjadi dewasa. Seseorang itu bisa memahami mana yang baik dan yang tidak baik. Bukankah banyak kita lihat kasus-kasus dalam kehidupan sehari-hari. Tergoar donasida akan amar sikola persikola natibo. Alai dalam kenyataan, pendidikannya ya tidak berpengaruh dalam karakternya, dalam kepribadiannya. Maka holan huaso ditod di purbadia do na tu margogo mengajari hita patuduhot tu hita dia natama dohot nasotama. Yang ketiga, Bapak Ibu Saudara-saudara, debatado na tu pau bahor roha satu hanguluan. Huaso ni debata mambahejol maporsia di haluaun na pinatupa na marhide Kristus Yesus. Targoar si Cornelius na daulat roha jalan na magkabiari debata. Alay hamubaw ni roha na nidok na dison ima. Gabi porsea di haluaw na pinatupanan di bagasan Jesus Kristus. Maka Cornelius pada akhirnya menerima Kristus dalam kehidupannya. Dia percaya bahwa Kristus adalah anak Allah juru selamat dunia. Nah, di hita manginang na mangulun wain. Waduh hita manangi hubari tahun. Hatan itu hatau. Targor hita halak Kristen. Tutudu hita porsia di Kristus Yesus. Maka ketika kita percaya kepada Kristus, percaya kepada Allah Bapa di dalam Kristus, maka tentunya juga dalam kehidupan sehari-hari itu akan tampak nyata. Memang saya juga tidak mau gegabah sebagai seorang hamba Tuhan yang penuh dengan kelemahan. Memang targoar Kristen belum tentu si huto Kristus. Ya, mengenangnya tarimang-rimangi. Iduben na adong istilah Kristen KTP ninay. Nah, maka kita juga yang nong diguari porsia di Kristus Yesus, ikut tapa husor-husor don. Bohado pakkanguluhonota dingulu siga nupari. Ya, manginang dak. Asabu hita markanta dong. Nah, tenang pe hita halak Kristen, alai kommer edene baru do hita. Ala memang takas taha porsiai haluau na pinatupa ni Jesus Kristus. Jala tapatari dahoni dingoluta siga nuvari. Kadongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Molotong ragam piak kasitonon nuay nga kamasala pergumulan ta adobe. Amanginang kuncina holas sadado. Saya tajakkon tod dini Tuhani mga lihogogo apul-apul dohot habisuhon patas ni roha dihita. Dungi boy mah marede hita mangedehon ede puji-pujian na baru songon hataridaan ni haporsyota marhite parangi dingulu sih kanopari. Margugo manginak. Mga sahon na sinirohan ni debata dohot toddina margugo mahamu. Margugo hita, margugo nang hami. Mga dupi sa luhur ragam ni namasay. Tuhan memberkati, Bapak Ibu Saudara-saudara. Mertua doakan na tumangihon hata ni debata. Jalan opiopsa. Diperbadai di bata si pardami mahamu gabi sundingan. Jalan diramoti marohat ng pikiran muna. Ya sohan surahan sa rodi haroro dito hata Jesus Kristus si paluay. Amen.